Karbi Customary Law Board Chairman akhai Joy Chandra Bey aphan Karbi Longri Krehini Sar Habe atum karchodam. Kardom, pini neli LK News thanji abangpi Sami Monjumi Teronpi, non birta angton pen arjupon iktha. West Karbi Anglong Amri constituency keparlo Ulukunchi along Agriculture Department pen patirpi ponsi han karche aputhak seke piponlo. Labangso seke kepi along local MAC Dominic Yophing Maslai lapen Agriculture Development Officer Biswajit Rongpi, Doctor Anup Kumar Das, Amri Block Technology Manager atum pen strawberry achili pen chenglok han hisiri puthot keron pon pado. Lapen local MAC pen jasemet bap kepathi adawai hijak urea, pesticide lapen insecticide sodak pen sai kachoklem amo along akam pipedetji aphan seke kepi along pen kachiningri pon pado. Lapen sai kachotiki arat atum lahai akam kepado-i ok pran aphan kanhok thedung binong pu alam tame alangli pen ajok than pachini ponlo. Lapusonsi Biswajit Rongpi, Agriculture Development Officer pen ta kosonsi kache chosom lapen athe kepangcholim kelongji aphan penang aseke pitekanglo. Lapuson thakthaksi Doctor Anup Kumar Das pen ajok tame penang aseke piponlo. Labangso aseke kepi along Amri BJP President Sabendra Rongpi pen chenglok Matthew Puma kongchunbang Bimol Kramsa, Kisan Morcha President Adrian Maslai, Amri LAMP Secretary Senani, LAMP President Maya Singh Teron lapen Agriculture Extension Assistant Sotrem Ingti, AEA Bapuram Terang lapen bang thomkep armu chetongdunsi seke kepi along pen ale kelongji aphan chetongdun rinti. Umpanai pen Olbinson Rongpi, Luti Kimi News, Karbi Anglong. Sena high yielding production apharman monit atum keklem di. Hala hijak pu dang pini pini hala urea pu dang na, এইটো আজিকালি এইটো use কৰিছে নহয়। দেই, সেইটোৰ লগত আমাৰ market value টো আমি নাপায়। Market value available. Not only for that, it is danger for our health also. Methum health aphan ta lage. Mimi, আমাৰতো আৰু এইবিলাক বস্তু খালেতো মানে বেয়া বোলে, স্বাস্থ্যৰ কাৰণে বেয়া বোলে, এতিয়া খালে অলপ পিছতে মানে বেমাৰ হৈ মৰাটোকে ভাবে। এই খাইছো কিন্তু মইতো একোৱেই নহয়। কিন্তু 3 বছৰ পিছত যে কাৰোবাৰ বডিত যে টিউমাৰ ওলায়, চেলবিলাক যে মৰি যায়, সেইটো আমি লক্ষ্য কৰোঁ নেকি? লাহে লাহে আমাৰ ভাঙে। ইয়ো। কোনোবাতো মানে 80 বছৰ জীয়াই থাকিব লাগিছিলে, সি 50 বছৰতে মৰিলে। সেইটো আমি ক'ত কেলকুলেশ্যন, ক'ত হিচাপ কৰি পাইছোঁ? নাজানো আমি। এনেই মৰিলে বুলি ভাবিব। কিন্তু মোৰ সেইটো মৰা বয়সটো আছিলে, আছিলোগে, কিন্তু 50 বছৰতে মৰি দিলে। সেইবিলাক বস্তু খোৱাৰ কাৰণে হৈছে। Lasi hala, non organic hala, chemical fertilizer ke এইটো total ban nangji. এই উলুকুঞ্চিত এগ্ৰিকালচাৰ ডিপাৰ্টমেণ্ট আৰু ভেটেৰিনেৰী ডিপাৰ্টমেণ্ট ফালৰ পৰা আমাৰ ইয়াত যিসকল ফাৰ্মাৰ্ছ আছে, ফাৰ্মাৰসকলৰ কাৰণে ট্ৰেইনিং এটা প্ৰগ্ৰাম আছে। আৰু এই ফাৰ্মাৰ ট্ৰেইনিঙত যথেষ্ট তেওঁলোকৰ পৰা কিছু চিডবিলাক লৈ আনিছে, মটৰ আছে, আৰু এই ষ্ট্ৰবেৰী কেনেকৈ কাল্টিভেশ্যন কৰিব লাগে, সেইবিলাক তেওঁলোকৰ পৰা ট্ৰেইনিং আজি ইয়াত চলি আছে। আৰু লগতে ভেটেৰিনেৰী ডিপাৰ্টমেণ্টৰ পৰা হাঁহ পোৱালি কেনেকৈ হেৰি পুহিব লাগে, লগতে বিভিন্ন সেইটো ফিচাৰী আৰু ছাগলী পোহা, সেইবিলাকৰ মানে ক্ষেত্ৰত মানে তেওঁলোকে ট্ৰেইনিংটো দিব। আৰু ইয়াত আমাৰ আমৰি ছইল কণ্ডিশ্যনবিলাক বহুত এগ্ৰিকালচাৰ প্ৰডাকশ্যনৰ কাৰণে মানে বহুত ছইল কণ্ডিশ্যনটো ভাল, কিন্তু আমাৰ মানুহবিলাকে এইটো শিকিব লাগিব। সেইকাৰণে আজি যি তেখেতসকলে যি ট্ৰেইনিং দিব আহিছে, সেই ট্ৰেইনিঙৰ জৰিয়তে কিছু হ'লেও আমাৰ ৰাইজে এইটো মানে উপকৃত হ'ব। আৰু লাহে লাহে আমি এইটো অঞ্চলটো এগ্ৰিকালচাৰ ছাইডত বা এই হৰ্টিকালচাৰে হওক বা পিচিকালচাৰে হওক বা সেইটো ভেটেৰিনেৰী এই মানে ফালৰ পৰা ডেভেলপমেণ্টৰ কাৰণে যাতে মানে কেছ ক্ৰপ মানুহবিলাকে এইটো কেনেকুৱা উপাৰ্জন কৰিব পাৰে, শিকিবলৈ কাৰণে এইটো স্ক'প কিন্তু ইয়াত বহুত আছে। আমি বাহিৰত যাব নালাগে। কিন্তু মাৰ্কেট লিংকো এই তেওঁলোকৰ মানে আজি এইটো আপাৰ্ট বুলি এটা হেৰি এজেঞ্চি আছে, ৱৰ্ল্ড বেংকৰ পৰা ফাইনেন্স কৰিব। গতিকে আমি আশা কৰিছোঁ এই ট্ৰেইনিঙৰ জৰিয়তে আমাৰ সেই স্থানীয় ৰাইজসকলে কিন্তু উপকৃত হ'ব। Nijang Karbi Anglong arlo Hongkram arong Joy Chandra Bey Karbi Customary Law Board Chairman arpu mandet pen longri krehini sar habe atum Joy Chandra Bey aphan karchodam. Nijang Karbi Anglong arlo Rongkhang constituency Hongkram arong along Team Karbi Anglong atum Joy Chandra Bey aphan Karbi Customary Law Board Chairman arpu pekponsi pini Bhomta arni porphai nerkep ra achitim apor malom Karbi longri krehini sar habe atum ta ning karongdun pen pini Joychandra Bey amethang ahem thekup along anpalesi alangliphan Karbi apoho pen karchodam. Lapen labangso amei along kedamtang Chairman arpu ke Mansing Teron si dengponlo. Bonsitame alangli achethe thihek pen ajok chevaijoilo. Lapen puthot ilitum Karbi Customary Law Chairman keman ke bisar kendar thek muchot re muchot nangji pu mathasi CEM lapen MP akhei atum sita alangli Joychandra Bey aphan arpu kelong ke longri krehini sar habe atum sita ning sampik lapen kachoro pajirpon. Lapen alangli Joychandra Bey aphan Karbi apoho pen karchopon along lake longri krehini sar habe amei President lapen Nijang Rong Asar amei ameiphu atumsi Karbi apoho pen archopon tanglo. Lapen lapu alangli Karbi Customary Law Board Chairman alamthe kejaipon le arjupon sinang. Ne bangke a chairman man talo, ne kon ave ani piso kon lok nang tali pichilo ni de ni. Lo, le lo. Ha? Wala mo lagi. Lasi lahai bang ilitum, non ilitum, non puram le habe pi, maha, umnaro. Bisi ko ke chon soi itum bena mati. Apra ke Chinthong puno Amri puno inu kan dani. Hatu mene chingvai ponai. Lapen Ser Hongthom atum aphan nang ta kethan pare ning kisuman alam do. Laso alam he. Lapensi laso det aphi le. La pinpo marman haso amei along than tekang dak dak ana. Ne mathan thi da mani than, than ko alang ison than. Lalo, lapen pinpo mar atum abang ta non ateng ke damjam, chuyam, hangyam, habuyar tanglo, kolo phoke, kolo pharo laso ongkut pharo. Ahok lake. Je, laso ingkoi phokep pi kangtungte pu alam kali. Aman itum aman sa bine. Lahelo, chela udah ike. Non itum hala police atum le, police atum le hala, a gate, forest gate pu ya pujang dun police atum. Chelongle lake. Chelongle. Lasi lason pulo tangte lake, photo uthai dunnon, a photo nang mani thek aphan pinon, kebeng osung ni. Lason alai. Lasi non itum alangtum je pinpo rong, pinpo rong, pinpo atum ta ahok, alangtum ta akam do council along dan. Isi ame damri pu alam ave. Iphan concern nang-enpon. Anke hatum doma ave ma. Bangke Diphu lok le, dolok le itum Karbi Anglong arat aphan pangreng un le. Hatum Dispur dam. Pen archo na. Pen ilitum laso karcho abang ilitum ko abang abangke, kemang abang ilitum, Karbi aron atang reng nai pu pen ilitum hangat alangliphan, upajir lok longle pusitame ilitum kachok si kevang, lasi ame lam si kelang cholo, lasi lang cholo. Lasi alangli non, un-edetlo, lasi alangli non ilitum la Karbi, Customary Reform Board Chairman abangke prapjin pen, so amei kapidu thek aphansi neli choninglo. Lapen alangli lo member ma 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 kepon aphan ke nanglitum men tadi. Lasi member abang alangli si pon apot. Nijang Rong Asar amei, ameiphu. Lake ingkoi ra phli Deopani MAC constituency keparlo angkang Rongagora Daigrom Teron arong mate Men Teron arong rong kachokim arta ningkan throksikep ra pho arta kechok karcho amei pemanpon. Bangso along adap porphai nerkep pen porphai kre-isi apor an ason ason kapathu kejui asai pado. Laso aphi porphai kre-hini apor Men Teron arong kachokim isi angthek mate longle Deopani MAC Mukut Mahanta arideng pen ingpuponthu. Aphi thut rat amei pen Hotirika Mamaiphu Rajan Teron pen kachepemphu rat amei along chetongdun alhi pachinipon Suresh Lekthe, alhi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Jagat Sing Engti, MAC Mukut Mahanta, KSA amaiphu Simeon Rongphar, SGB John Timung pen chenglok penang kethe keding atum ta chetongdun. Mei kepha alamthe Suresh Lekthe pensi klardak alamthe than pachinipon. Men Teron arong mate Daigrom Teron arong kachokim cheng pharo kre-sirkep ra phlikep ra throk aningkan pining suri hini ra ingkoi ra isi aningkan anke ningkan throksikep ra pho arta an plengsi Platinum Jubilee peman talon ponlo. Haladak arong arat nimarli atum pen mei kangpo alun lun ponsi cheng ponlo. Adunthu Karbi Anglong Autonomous Council EM Jagat Sing Engti lapen local MAC Mukut Mahanta atum arideng pen lo kimo ingpu ponlo. Mei along chetongdun alhi EM Jagat Sing Engti pen lam kejai pon ke lason methang arong karcho pon thek apot kachoro pajir lapen lasonsi laso arong don 46 vet apot kangthirnei arong pemanji aphan bor-i pontha puta pinkhat tekang. Lapen anparta labangso aphan 100 Covid vaccine kepaman ponji aphan ta than tekang. Mei ahut rong chokimcheng abangphu kep asalang ke-uncheng, graduation keman, army keman, police, doctor, nurse lapen kaprek kaprek sakori keklem atum aphan archopon. Laso ahut lunsepi Jyoti Terangpi penta jumesen alun lunsi ongdung pen rat chetodunsi mesen ingsamjin pen pachunlo. Rongagora pen Laren Lekthe, Loti Kimi News, Karbi Anglong. Sitame matric tok sita nangpasspik. Jo lapuson angbong ahut alanglitum kardom kachepeduk prai delo te latum kaita fasting-et. Labangso kachepeduk pen ajok athe keme kelong Suresh Lekthe alangli pen nangpangcheng. Mane thepik. আজি মেন তেৰণ, ৰঙাগড়া মেন তেৰণ গাঁও, আমি 75 বছৰীয়া গাঁওখনৰ প্ৰতিষ্ঠা দিৱস হিচাপে আমি পালন কৰিছোঁ। যিহেতু নেকি ইয়াত পালন কৰাৰ উদ্দেশ্য হ'ল, ইয়াত প্ৰতিষ্ঠাৰ পৰা আজিলৈকে যি ব্যক্তিসকল ইয়াত ডক্টৰ, ইঞ্জিনিয়াৰৰ পৰা আৰম্ভ কৰি পুলিচ অফিচাৰলৈকে আছে যেতিয়া, আমি তেওঁলোকক সম্বৰ্ধনা জনাবৰ কাৰণে আমি আজি খুব সুখীৰে আজি এই কাৰ্যসূচী পালন কৰিছোঁ। কিয়নো আমি খুব এইটোৱেই সুখী যে আমি এখন গাঁও প্ৰথম যেতিয়া আছিলে, আমাৰ বুঢ়া ককাহঁত, দেউতাসকল কৈছিলে যে ইয়াত খোৱা বোৱা ব্যৱস্থা খুব মানে খুব দিগদাৰ আছিলে, কিন্তু আজি এইটো ষ্টেজত নহয় যে আজি খুব এটা ভাল পৰিৱেশ এটা আমাৰ গাঁৱত আহিছে। গতিকে আমি আজি এই সম্বৰ্ধনা জনোৱা প্ৰগ্ৰেমটো আমি মূল উদ্দেশ্য, যিসকল ডক্টৰ, ইঞ্জিনিয়াৰ হৈছে, এই তেওঁলোকক সম্বৰ্ধনা জনোৱাটো আমাৰ উদ্দেশ্য। আৰু এই উদ্দেশ্যটো হ'ল, আজি এই সম্বৰ্ধনাৰ জৰিয়তে এই উঠি অহা প্ৰজন্মসকলে আজি ডক্টৰ, ইঞ্জিনিয়াৰ হ'ব পাৰে, পুলিচ অফিচাৰ হ'ব পাৰে, SI officer হ'ব পাৰে, সেই হ'বৰ কাৰণে আমি এই কাৰ্যসূচী পালন কৰিছোঁ। Short. Ningkan 146 pen non, pining an ningkan 2021 aningkan ke labangso arong, Degrum Teron arong ke ningkan 96 kepleng pulo, ta ahok pen itum pudam thekthe, athe ke lahelo, dak saruru atum labangso pirthe pen chi-utanglo. Amatsi nelitum ahok pen labangso arong keseng atarik lapen apor itum chinidetlo, lapen aningkan chinidetlo. Sami akemang lahelo, itum labangso arong keseng arta le itum kelang dam kali. Voiphit tame labangso arong along, halabangso ahut kecholongle pen danglok, kejunlongle pen danglok, kethe kere kave pen danglok, asik sak thepi. Hen phirui ke-ut kecho pen loksi, kechepangreng pen, kechepangreng osomar aphan kechelang lason. Ta pini labangso aningkan, ningkan 22 labangso arta, 1999 pen non ningkan 22 adak kachelar lahelo, matric college kepass atum, doctor engineer kepass atum, SR officer atum kelong, do ajoine si labangso atum aphan, itum karcho program aphansi itum labangso pini program pethipon. Lasi nelitum niripar pilo, nanglitum laso media partner kan jok, labangso Karbi Anglong along kaporhi anatthu ansi kepaphrang pon thekji aphan, hem redan kechepangthir ponji aphan, methang arong arup kaike tame kechelang pon peme pen kechepangthir ponji aphansi labangso message ke nelitum ahin pen pilo, lapen nelitum ta labangso methang arong kaike tame kechepangthir pon klem aphan, hikha anatthu tame, socially, economically lapen health anatthu kaike awareness kedo aphansi neli ahin pen, nelitum ahin pen choningri. Thank you. Kitokbi Kurtiso arni pen non an pining 2021 aningkan Botor Bokan ar-e inghun kepamesenji pu apharman ningkan isi ke karkli, ningkan isi ke langtuk karchung lapusonsi pachelarvoi. Lasi kaike paipai chiklosi karkli ponpon. Bonsitame pining aningkan abangke corona keso kedokok ajoine bala apor ahut arkli pon un-edetlo. Labangso ajoine Phaikuni niphai 19 arnisi Phelangpi Bey arong alongsi arkli pon ronglo. Labangso Rek Rongker along habe bang throk longri 12 lapen rong asar bang 335 atum chetongdun. Bangso along pherangke atum angno habe Kong Longsing Tokbi ahin pen nangkethandun ateng ke lapu henlo. Pini abirta ke lapu-an si kangton pon iklo, langdunbom tame LK News Karbi Anglong, kardom.